Vítejte opět na kanále Luboš Garáž u dalšího dílu projektu renovace Stadion S11. V tomto díle se bude kitovat, lakovat, brousit a spoustu dalšího. Tak se pohodlně usaď a jdeme na to. Tak a jde se na to a začnu stejným rituálem jako v minulém díle, to jest ten, že nakrmím kozu a tím si pojistím dobrou karmu při renovaci tohoto mopedu. Koze očividně chutná, tak předpokládám, že bude všechno v naprostém pořádku. Moped chytne na první šlápnutí a já budu moct s vykrouceným zápěstím vypálit rovnou na silnici. Ale teď už vážně, protože renovace mopedu není žádná legrace. Veškeré činnosti, které v tomto videu uvidíte, detailněji vysvětluju v sérii Renovace veterána, kterou můžete nalézt na tomto kanále. Odkazy naleznete vždy v popisku videa a také se vám objeví v pravém horním rohu videa, vždy když bude probíhat konkrétní činnost. No, to už by tak nějak mohlo k úvodu stačit. U budoucích projektů bych chtěl více používat záběry v reálném čase a méně zrychlovat, aby to nebylo neustále o tom samém. Po případě detailněji vysvětlovat konkrétní operace, co zrovna dělám. Ale rozhodně se nemusíte bát, že bych vás zatěžoval 20vteřinovým záběrem o tom, jak povoluji šroubek. Všeho s mírou, pokud možno, aby tento obsah, který vytvářím, měl i nějakou edukativní hodnotu. Samozřejmě, jak říkám i v jiných svých videích, budu rád za nějakou zpětnou vazbu, pokud mi i vy řeknete, co byste rádi viděli nebo co už vidět nechcete. Po případě, jak chcete informace podávat, za mě je to nejlepší po lopatě. To už by bylo asi vše, co jsem vám chtěl říct. Nyní vám opět pustím nějaký song bez copyrightu. Do budoucna bych i těchto vycpávek chtěl používat méně, ale co taky furt vykládat, aby člověk nemlel blbosti. Možná vtipy. Přeji vám hezkou podívanou, doufám, že se vám i toto video bude líbit a budete chtít další porci této potravy, víte, co máte dělat. Na konci tohoto videa se objeví helma, v ní je moje skromná osobnost, na ní když kliknete, dostanete odběr tohoto kanálu a už vám žádná další tvorba neuteče a uvidíte spoustu dalších projektů, dalších strojů a to nejenom o mopedu, ale doufám, že do budoucna také něco většího. Tak zase někdy příště nashledanou. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away, as you fade away. As you fade away.
smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade.